Pariksa karena sidin kitabnya. Pariksalah tuh ada Imam Al-Qastalani mengatakan baca aja situ. Ternyata ketika ulun periksa, ternyata luar biasa. Masing-masing satu surah itu mempunyai fadilat khusus, tetapi ketika dikumpulkan semuanya itu ada pulang. Jadi satu-satu sudah punya kelebihan khusus, tapi ketika nang empat nang ini dikumpulkan, ada satu nang sangat indah, yaitu kana rizquhu kal matar. Orang yang mengamalkannya, rizkinya itu seperti hujan. Mungkin kada meneruskan pelajaran kita hendak mengingat, mengenang siapa sidin ini. Kami mondok itu di Raudatul Muta'allimin itu sekitar tahun 1993 kalau pada salah. Sebelumnya kami di Al-Amin, di Pondok Al-Amin, Teluk Pusaka. Nah, situ dibangun Raudatul Muta'allimin lalu oleh Pak Guruan, Guru Haji Ibrahim Ojar Sidin. Ini kan pindahan Hakasita. Pindahan kami tahun 93. Tahun 93 mengaji. Rupanya kada lawas dipercaya oleh Sidin Muallim ini untuk menggeni mengajar. Mengajar sampai lahir Aisyah tahun 2004 masih mengajar. Terakhir diangkat tahun 2014, sekitar 2010. 2012-an mungkin istirahatnya. Jadi di situ dari 93 sampai 2012-an. Berapa tahun itu? Hampir 20 tahun karena sambil mengajar. Mondok di sana. Dan kada terpisahkan, kada kawa ulun memisahkan dengan pondok Raudatul Muta'allimin ini. Kada terpisahkan. Kenapa? Bagi ulun disitulah ulun menemukan Allah. Bahasa yang sangat tinggi ini kan. Ulun bertemu dengan Allah di sana. Maksudnya apa? Ulun mengenal bujur-bujur, mengerti sifat 20, mengerti kandungan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dan merasakannya ya di sana, bertemuan di sana. Alhamdulillah. Kada lain, kada lepas daripada jasa Sidin yang membangun pondok pesantren Raudatul Muta'allimin. Nilai indahnya. Dan ulun yakin Sidin itu orang pilihan Allah Subhanahu wa taala, orang istimewa. Ulun yakin Sidin itu kekasih Allah Subhanahu wa taala. Keilmuan Sidin luar biasa. Amaliyah Sidin luar biasa. Kemudian pemurahnya luar biasa. Perhatiannya kepada santri luar biasa. Luar biasa, bertanggung jawab Sidin luar biasa. Dan ketika Sidin membangun pondok pesantren Raudatul Muta'allimin itu, membangun dari swadaya anak-anak santri, orang istilah baramu, mengambil kayu untuk pembangunan pondok awal itu di hutan, langsung santri nang datang ke hutan kapau sih, mencari kayunya. Kemudian ketika terbangun 2 buah lokal, selain disumbangkan oleh seorang nang berisi pabrik penggilingan padi. Pabrik penggilingan padi ini kemudian dijadikan sebagai lokal belajar. Sidin ngajar sendiri, dan santri nang ikut membantu mengajar ini digaji oleh Sidin dari kantong Sidin sendiri. Termasuk ketika puluhan guru sudah, termasuk kami ketika itu mengajar, Sidin langsung. Ulun ingat benar 60.000 seekongnya. 60.000 sebulannya itu 60.000. Mun wayah ini 60.000 bawa ke mana? Bawa ke Abu Nawas pian habis 65.000 seporsi Abu Nawas tah. Ada banyak sekali makan. Ini Sidin nih pemulanya, berjuang.
Dan alhamdulillah hari ini sudah lebih 500 santri nang mondok baik di asrama ataupun nang apa bolak-balik ke rumahnya. Alhamdulillah Al Mubarak ini mengirim 3 orang warganya, warganya nih, yaitu si Arja, Robi lawan Maul. Lawan Maulana, alhamdulillah. Mudahan cuma syaratnya kuncinya tadi ada nang curhat tadi, apa supaya berhasil harus tahan uji, bertahan di sana. Kata Imam Asy-Syafi'i di antaranya tuluz zaman, panjang masa nyantri. Jadi jangan bangga di mana pian mengaji. Aku jisidin di Martapura berapa tahun, 4 tahun, jangan berkisah berisupan. Nang buju-buju santri itu nang balangger minimal 6 tahun. Atau malah lebih. Kami alhamdulillah nyantri di sana, ya tadi sambil ngajar hampir 20 tahun di sana. Nah, kayak apa supaya lawas mengaji nang ini? Supaya lawas mengaji nang itu jangan kenal dengan duit. Makanya bila pian-pian hendak anak pian santri berhasil ngaji, suruh sekolah aja, ongkosi aja. Dan jangan kenakannya begawi. Insyaallah. Selain memang syaratnya lagi jaga hati. Jaga hati lawan paguruan, dan kawitannya pun disuruh jaga hati lawan paguruan. Jangan sampai sangka-sangka lawan paguruan. Luar biasa. Nah kemudian ulun ingat itu pesan Sidin ketika habis pengajian kitab Maraqil Ubudiyah, ulun ingat benar. Musallanya tuh kayak ini kayak langgar kita nih musallanya. Habis pengajiannya sebelum guru di lokal belajar itu nang masuk jam 8 itu masuk. Jam 7 itu kami pengajian kitab Maraqil Ubudiyah karangan Syekh Nawawi Al-Bantani. Kai wakil presiden. Pengarang Maraqil Ubudiyah. Wah, kitab itu kami baca. Nah, itu yang paling berkesan ketika suatu hari ketika habis santri bulikan, Sidin duduk di musalla sorangan, ulun tebarungan kada bulik. Habis itu sembahyang duha, rasanya semalam bisa sembahyang duha. Lalu ulun beparak sampai dua-duaan beparak. Beparak. Tadi itu terjadi pemandiran, salah satunya Sidin habis apabila hendak maghrib Sidin bacalah 4 buah surah. Wasyamsi, wal laili, al-falaq, an-nas. Pariksa karena Sidin kitabnya. Pariksalah tuh ada Imam Al-Qastalani mengatakan baca aja situ. Ternyata ketika ulun periksa, ternyata luar biasa. Masing-masing satu surah itu mempunyai fadilat khusus, tetapi ketika dikumpulkan semuanya itu ada pulang. Jadi satu-satu sudah punya kelebihan khusus, tapi ketika nang 4 nang ini dikumpulkan, ada satu nang sangat indah, yaitu kana rizquhu kal matar. Orang yang mengamalkannya, rizkinya itu seperti hujan. Apa maksud seperti hujan? Maksudnya seperti hujan itu lebat ataupun gerimis, banyak ataupun sedikit, dia punya manfaat. Nyak ada penting banyak, nang penting manfaat. Itu diantara amalannya. Dan ini ulun sampaikan dari ulun dari Sidin dari guru-guru Sidin. Sidin nangin tuh selain tadi menggaji santri dari hasil Sidin. Kemana-mana Sidin ceramah. Ada orang datang bertamu, konsultasi macam-macam, minta banyu dan sebagainya. Sidin nangin tuh apabila itu dikumpulkan digaji Sidin. Dan ketika ada santri nang keturunan baginda Nabi SAW, itu selalu dihadiahi Sidin. Banyak santrinya. Di antara kawan kami aja Habib Alwi Al-Habsyi, orang Marabahan situ. Kemudian Habib Ahmad Al-Habsyi, kemudian Habib Ahmadi Barakbah. Banyak Habib soalnya itu datang ngaji di sana. Nah, Sidin yang itu luar biasanya menghormati keturunan baginda Nabi SAW. Luar biasa. Sampai ketika Habib Syekh. Jadi Habib Syekh itu selibul masyhur 2 kali datang ke pondok Raudhatul Muta'allimin. Ada foto Sidin. Nah, Habib Syekh lah. Jadi kalau Habib Syekh itu kemana-mana, Sidin
datang ke Raudhatul Muta'allimin. Makanya ulun yakin keberkahan pondok pesantren Raudhatul Muta'allimin itu. Nah, kenapaan? Karamat sidin luar biasa. Nah, kemudian lagi nang ajaib pian, ketika pekan amal saprah di Raudhatul Muta'allimin tah, hasil di situ padahal di deret orang sugih di situ ada banyak yang kelihatan sugihnya. Hasil saprah amal 3 malam selalu di atas 200 juta. Berarti rata-rata hampir 70 juta sama laman. Kalau di lain 70 juta itu 3 malam ngalih. Ajaibnya ketika datangan orang mana-mana tanpa diundang. Lelangan, mari saya orang melilang makan lilil-lilil, nggak usah juta, luar biasa ini. Nah, dan nang murabbi sidin, murabbi nang mentarbiyah rohaniyah sidin sampai kepada tempat nang ulun yakin terbaik, itu adalah Al Habib Abu Bakar di Basirih sudah. Kan ada Habib Basirih kan di muka kubahnya di belakang, nanti ke belakang. Itu murabbi sidin. Sebelumnya sidin bertarbiyah dengan guru sekumpul tahun 70-an sidin itu bertarbiyah dengan guru sekumpul, tapi ada satu nang sidin di sini aku mundur berguru dengan sidin karena ada satu persyaratan, ada satu ilmu nang aku kada sanggup mengamalkannya. Nah, kemudian pindah ke Syekh Abu Bakar. Nah, sidin berkisah ketika bertemu dengan Al Habib Abu Bakar. Ketika sidin datang, sidin di jalan ngantuk dah. Ketika ngantuk rumah sidin, assalamualaikum, sidin tunggu dulu setemat bakunci lawangnya kunci. Jadi akhirnya sidin aku duduk di pelatar. Aku duduk di pelatar rumah sidin. Nah, waktu itu aku sidin berokok jarum coklat. Ada lokal bahari jarum coklat. Aku sidin dua biji sehari jarum coklat. Wah, ini ngalih carian jarum coklat, Pak. Nah, subhanallah. Nah, ketika aku nunggu sidin di sini, kebanyakan aku tak kirip. Ketika tak kirip, datang di sini sidin orang tuh. Dan ulun aku yakin di sini itu Rasulullah SAW sidin dan mimpi kata. Jadi orang tuh memadahkan bila hendak bertarbiyah lawan sidin ini, ikam mulai ini hampir berokok. Dia ji sidin mulai waktu itu aku ambil berokok. Luar biasa. So akan ingat di sini kehanakan berokok masam tukil. Nu karai rokok jarum coklat nih. Ketika di tengah jembatan waktu hana malikat, hanya ingat kutimbai sidin rokok sebiji seselop apa yang kalian sebungkus itu di jembatan ini. Nah, luar biasa sidin. Nah, kemudian waktu sidin hidup nang itu rupanya ada nang maitihi. Aku ji sidin semua tuan guru nang dia muntai ini maiti nang kada beisi TV itu seikong. Ya sidin kada beisi TV. Nah, jadi lawan cucu sidin betakon. Suana sidin na TV kawadah nyanya cucu kamanakan. Suahajir sekali bulan Ramadan waktu sidin bangun jam 3, rupanya ada tahajud sidin jam 3 melihat orang tarawih di Masjidil Haram jam 3-an wadah kita kalau itu jajar. Jadi antik sidin ini. Orangnya sangat sederhana namun kayak itulah. Nah, dan karamat sidin nang kada kawa didustakan lagi itu ketika setahun setelah sidin wafat itu ya nang keluaran nang cahaya-cahaya sampai ke dari makam sidin sampai ke pondok sampai ke pehumaan. Begirep orang nyambet. Allah. Sidin nah, sekedar mengenang sidin. Dan insyaallah kita hari ini habis isya tahlil untuk sidin kita hadiahkan dan juga untuk guru-guru sidin untuk kawitan kita seberatahan. Nah, jadi malam ini pindahnya layau-layau kada haruan. Membuat kita kadada judulnya awal siwak dan kedua anak mengenang sidin. Nah, mudahan kita dapat keberkahan sidin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Walhamdulillah ala kulli halin na'udzubika min halin rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah wa bihamdihi subhanaka wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Taqabbalallahu minkum.